väike maakool, et ega siin vist ei olnud ju varianti, et selle palliplatsi peal tegevust poistega ei toimu. No oot, tervist ka minu poolt kõigepealt. Ja ilut spordipäeva jätku pärast seda. Nii et, aga küsimusele siis siin tegevust ja sportimist jagus kogu aeg. Et tegevust ja sportimist oli siin nii siin väljakul kui kogu kõmsi peal, sest õhtuti sai kokku ajada jalgrattatiim, kes siis sõelus neid kõmsi majavahelisi lõike. Ja kui sai rohkem rahvast kokku, siin tuli massumehed ja siis sai siin jalgpalli väljakul mõõtu võetud mitmed õhtud järjest. Nii palju oli. Muidugi see jalkaväljak ei olnud nii ilus, kui ta on praegu, sest et siin käisid ikka väga tihedalt need jalkpallilahingud ja muru ei jõudnud siin absoluutselt kasvama hakategi. Et koju mindi nagu väiksed murjamilased, et suud silmad olid tolmu täis ja et põhimõtteliselt käisin kogu üks tants ja trall ja loomulikult spordi tegemine. Aga ühte ma ütleks selle, et võtke enam vähem niimoodi, et ma saaks teile anda siit neid medaleid, mida ma olen kokku korjanud. Et võtke siit niimoodi ühtlaselt ribbi, et siis saate üksteisele nagu edasi saata. Just, noh, teeb tiiru peale siis. Aga kõige esimene võrkpallitrenn oli mul selline, et trenn oli kestnud umbes pool tundi ja alt garderoobist tuli korrapidaja. Ütles, et poisid, all garderoobis on vargad käinud ja kõik rahakotid, telefonid läinud. Ma mõtlesin, et see võrkpall nüüd küll minule ei ole. Et see oli vist esimene märk. Et siit ka väike tarkused ära, et alati kui olete trennis, seljakotid, kõik. Pange oma vara ära, pärast pole millega tagasi sõita enam koju. Et sealt hakkas jah põhiline see võrkpalli pisik pihta pärast seda pätte ja neid. Ja siis tulid juba suuremad trennid ja suuremad mehed mängu. Et meistisarjas oli tema vaidu esimeseks treeneriks Laimonds Raudsepp, Eesti üks läbi aegade üks paremaid võrkpallitreenereid. Ja minul endal on õnnestunud Laimondsiga, kui Vaido oli veel esimesed sammud teinud, ütleme siis Eesti meistisarjas rääkida, siis tema iseloomustas Vaidot kui super suhtumisega, ütleme siis profisportlas selles mõttes, et kui tähtis see lapsed on, et olete juba, kui te praegu olete siin 8-90 aastased, et juba praegu te peate jälgima, et kui te olete võtnud kohustuse, et miski asi ei ole teile kohustuslikeks. Aga kui te olete võtnud kohustuse, siis proovige seda asja täita ja nii nagu meie tänane külaline siis on seda teinud, siis meistisarjas kaasa tegi ja esimesed mängud tulid ka siis rahvuskoondises. Ja Leedu meeskonnad. Ja saavutasime seal esimese koha. Turniir toimus ise Pärnus ja Pärnu saal oli täiesti puupüsti täis. Just sellepärast tuleb ka need sporti ja võtta eesmärgiks, et jõuda tippu. See, kui sa mängid seal, noh, meil oli seal võibolla 2000 inimest. Et saal on puupüsti täis ja kõik karjuvad ja võt, see on emotsioon, mille pärast tuleb sporti teha. Ja mille poole kindlasti ka püüelda. Ja muidugi see võidurõõm. See on kõige magusam. Midagi äkki või täiskasvanud lapsevanema, on teil midagi konkreetselt, te tahate nagu teada, mis teid huvitaks võibolla veel? Mingisugune küsimus, mis kas mõnda nagu, mis tippsporti puudutab või seda lapseeas treenimist. Tõske julgelt käsi püsti, siis ma annan mikri teie kätte. See ei juhita teid näiteks, kui palju ta... Raks tahab. Kas Sven Veek on su sugulane? Ja on. Nii, see oli hea küsimus. Vastus oli ka hea.
et näiteks mind huvitab küll selline asi , et ma tahan selle küsimusega muidugi lastele , no täpselt sentimeetrite pealt ei mäleta , aga mis Vaido sinu , sa tol korral , kui sa kooli läksid , mis sinu see paigalt kaug- , kuulake siis nüüd seda tule- , seda vastust . mis sinu see paigalt kaugushüppe tulemus oli ? ütleme konkreetselt seal kooli ajal ma ei mäleta , aga siis , kui ma juba olin tegevvõrkpallur , siis oli 3:21 vist . nii et kui te hüppate hooga praegu 3:20 on vapustav onju , poisid ikka , oi jee , üle kolme , sain üle kolme . aga Vaido hüppas koha pealt ja maapõrge siis korvirõngas on , kui korvirõngas on 3:05 , kui te näiteks seisate Kõmsi seal või Lihula koolis või kus te kõik lapsed olete , Kõms- , kooli korvirõngas on 3:05 , siis Vaido hüppekõrgus oli ? 3:54 . nii et see on umbes selle korvi ruudust veel siis natukene ülespoole , nii et , et see on kõik suure töö ja treeningu tulemus